Faalogo! Faalogo! Faalogo i lana upu lea po maluluina. And listen to his word. O fai mai lea o Paulo, e tupu le faatuatua i le a? Taulogologo i le a? Paul said, faith cometh by Taulogologo i le a? hearing, and E le o le hearing, observer, e le o le Samoa Times. Afioga a le Atua. But of the word of, Afioga a le Atua. The word of God. Your faith grows by hearing. I le faalogo. By hearing I le faalogo. The word of God. I le upu a le Atua. E se upu ke faiaina i aso uma. No word Leai you se are afioga a le defeated. Atua ke koe i lalo i aso No word uma. of God you will Ke live le a alu mau defeated maso life. ia ke kau e masakanga. Not your muscles you can fight. Na alu ia sumo nga maso taimi o feloai e masakanga. Did Jesus use that during the time he faced? Fea le mea na kau ai Iesu? What did he use to fight? The word of God. O le upu a le Atua. Aua ua tusia. Fea le mea na kau ai Iesu? What did he use to fight? The word of God.